Никита Ржаков режиссер дахтыгын дархан кино кең экранга тақсыра чугахата. Белеген Москваға картына таңыллар тыға уоха чочуллар. Музыкальный доғуғолын дирижер Сергей Скрипка, оны композитор Константин Шевелев тупсардылар. Бұнене билер композитор снайпер саха кинені музыкандан кергепіті. Онтон тыгын дархан исторический кино үйнер хылга көрәчі жүлігер тақсыға. Ханатан әттіқа кинені усту 2 хыллағы тағыламыта онна уон улуска ол хигер улақан масыбай көсті 100 қатынға ұхылыбыта. Онтон режиссер Никита Ржаков кемкерди чақчытын лентаға түхер кәскеллі ақбыландақ. Бұ тұхынан Мосфильм генеральный директоры Константин Шахназаровтың көрсі үтігер ехетінерді. Бұттан тұғын дарханға мәгіндер кемері болды ғады. Бейім әдіне ұлы атын бұ бұрыстары тұрарғына бұд. Опсанан омық жолғата енден үстігі енші бақ ұлан романғары бар. Теманы ол баққа ке аймақ кетер тақарғына бұд. Білімдіне үлетін үйтен жабыт, Карен Георгиевич сценарийге рейін көмілігі болды. Онда бағырсақ месіне де үлігінді күбі олын сөптен бігер кетті.